Арктикатааҕы агротехнологическай университетка бастакы президент Михаил Николаев 85 сааһыгар аналлаах научнай тэрээһин киэҥ хабааннаахтык ыытыллар. Ол курдук, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын түөрт араас хайысхаҕа арааран дьүүллэһэллэр. Ол иһигэр агрооскуолалар үлэлэрин кэҥэтии, устудьуоннары идэҕэ бэлэмнээһин, маны таһынан Хаҥалас Хачыкаатыгар холобур буолар эти астыыр хаһаайыстыбаны тэрийии. Өссө 2005 сылга диэри агротехнологияны уонна ойуур комплексын сайыннарыы эркээйитин ырыталлар. Онно иһитиннэрбиттэринэн, үрдүк үөрэх кыһата, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бииргэ үлэлээтэхтэринэ, аныгы ньыманы олоххо быһаччы тутуннахха көдьүүстээх түмүк көстүөҕэ. Агробиотехнопарк тэрийиэххэ сөп. Вот. Ол онно уже бары киирэллэр. Оскуолаттан хаалаан министерстволартан бүтэрэн диэн курдук. Биһиэхэ базабыт баар, Артем филиалга. Ол онно уже учебный хаһаайыстыбаны тэрийбиппит. И хииригин барта баар. Дигинэн онно биһи правительство көмөлөстөҕүнэ тэрийиэхпитин сөп.